hai manai je manai yo puri aw hanyo si ansai mano ribana chengra aw phono ya ruita nai jabai ta khute bochong tan hinda o chikon sa puya tere naite khano bono abo lo yingna ni se suprungu aba kena puya kolsa ulo kol ni kol tham je pro chana ni chengnai a puya sa bo ojon sengli ani brukai bo suchina na chengsinai o suchina kanga kena pai kha bini jibon tan hinda baba chaya tongmali a jora suchina o engkau suci nalai mani bo emon ke suci mana ho borga bo thui bai thui mix klaini ma dau oba hai ini thangka geno age solo age bai nini kabang ma rogi somor thangka mano nung bai je tongnai nini bihi ba nung je borok bai physical relation tongnai boni bo age aba geno tabok sa joti age je manjak mani tirpla hasani report to 95% tirpla saroni sago age ni tongkha obrok jeng bai kati lainai o age hai bemar agini simino sai manjak 1 tarik December keno world age day ne hayung gorangi palai tongo age ni biki kereko hingake sengtangi drugs anai drugs ake age no hungkai drugs ake borok komoro bokok saya bothongo aba hai hamya manyo seng semai tangi yakar thai obo chanai rok to sasla mayangi sakana borno do soi lap kore phiaba je phalnai bo samasti shotru bono ke bata nakar di bo obo phalingai dalan tangtung building tangtung bin nokkunuya do phano sokomoroi do phano botharoi do phano totra sebi se bonok tangke onok do sing nanya haini joto samas obno gosina lajak mana lainai chiri tiprasa do phani kabam jengjal tongo a jengjal tangi sing ketal ke jengjal achair nai abogino sing tiprasa media rok joto channel joto anchor joto news hinai joto pakwa thumnai chaja drugs no ka suna ningthung joto no mansak ke bothano kamiota karathung joto bumangnai rok tiar mangnai bo jaga thang besa sari go biang thang phungphungo biang thang naikoli tona nangnai pocket check ma khlainai iya ke bi pocket tamo tong senior mani hingke abno ganja no kaya salayo tamo mani ti ani besa abo thon rutung ma salainai nok ni tuno bini sori naibo bithi chai hamya dato naijagi hamya a jora bago belai khel khlaikai abogino abo haike buha jesek istrik nge abo haike no chung drug kati manai tai kaisa hangkai sarkar ni phasing ti bahani kabang ma je help nangmani abo khaje angi tongo chung sarkar no o asai tongmani corona hai bemar kongrai no se